Nekkni s les matérialistes nḥemmel les marques yelhan. Awah, nḥemmel les marques yelhan. Ah, teǧǧa kan akka ta. Teǧǧa di infusion. Nxedmeɣ ASMR. Awa, bdiɣ ttafeɣ-d iman-iw akk uɣaleɣ-d Ferruǧa-nni ciṭ n zik-nni, akk bien, akka. Ur yi-ssinen ara akka i ttwaxdameɣ, a wladi, akka i ttwaxdameɣ. C'est juste akken tɛedda-yi-d akk acḥal tayagi, am akken ɛyiɣ ciṭuḥ et tout, akka, akka. Wala ad d-uɣaleɣ à fond. À fond, am zik-nni ara. Ba, wid akk ur yessinen ara ma wen-d-hedreɣ zik-nni, tsemma ilindi, ba, ilindi, ça va. Uɣalet akkagi 2019, 2020 et tout. Ttaḍsaɣ kan, ttqeṣṣireɣ kan, ha-t-ah d nekkini, d nekkini. C'est juste, voilà, ussan-agi akk qqimeɣ tranquille, qqimeɣ akka, sinon, ur ttergimeɣ, ur ttneɛɛileɣ, sɛiɣ yiwen wawal qqareɣ-t-id a wladi. Xaṭer d tabehlulit, la ilaha illallah Muḥemmed Rasul, ur yumneɣ ara Rebbi ad t-kkseɣ. Neqqar akka d-tas teqriḥt. Ala a Rebbi, wah. Akka d-tas teqriḥt, akka d-tas teqriḥt, nekkni ɣur-neɣ mačči d lɛib, ha-tt-ah. Ma yella d wa, ma ulac d wa. Ur yettzad, ur yettenqas. D awal-agi qqareɣ, si zik-nni qqareɣ-t. Ma wigad i yi-ẓran mi yi-tabaɛen deg mi bdiɣ ar tura, ẓran belli atan kkseɣ-t, kkseɣ-t, kkseɣ-t. Mais de temps en temps, akka ilaq ad tiniḍ i walbeɛḍ, akka d-tas teqriḥt, ruḥ ad tbalizeḍ tewwurt deg uxxam-ik, ay ameɛfun, neɣ a tameɛfunt, ixxamen-nsen rkan. Rkan ixxamen-nsent, rkan ixxamen-nsent. D wagi bɣiɣ ad d-iniɣ ixxamen-nsent. D da, d da. Après, ttruḥunt ɣer wigi, d ka, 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 ka. Aḥeqq Rebbi i yellan da, i d-ittbanen da. Ha-t-ah. Ur d-ttbaneɣ d taḥraymit, ur d-ttbaneɣ d tajehlit. Yettnewwir-iyi Rebbi, yettrennu-yi. Ɣas helkeɣ, ɣas sɛiɣ les cernes. Ha-t-ah. Normal-iyi. Ttbaneɣ kan akka ginit-d kan la ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Ttbaneɣ-d belli mačči d lɛebd n diri. Ttbaneɣ-d belli d lɛebd tranquille. Ala win i yi-d-iwwḍen, win i yi-d-iwwḍen, ad t-ǧǧeɣ ma yehḍer. Haw, haw, haw. Ha! Efk-as deg wacu ara yedhu, trewleḍ teǧǧeḍ-t. Ma menɛek iḍarren-i. Nekk ur stufaɣ i les problèmes, ur stufaɣ i les clashs, ur walu. Yehna Rebbi, qqel-t wudem-iw. Ma d tibiḥutin-nni akk surtout tilawin, yettban-d f wudmawen-nkent. D ssem, d ssimumat. Normalement, lɛibad deɛɛun s wayen yelhan. Ad kent-ikemmel Rebbi, ncallah. Akka lɛibad akk ad kent-ttwalin. D tisemmamin, d tisemmumin, surtout ma sɛant ticenfirin akka. Neɣ assemt tettbanemt ɛinani. A Laṭif. Bon, je généralise pas, mais la catégorie. Ya, ur ttjénéraliziɣ ara, surfet-iyi. Mais wallah, sɛant tiṭṭucin a wladi. Wallah lɛaḍim, ina akka. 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 Tiɛenqiqin-nsent akka. Ih. Ay, ma nniɣ-am. Tin i sɛant da i d-ittbanen f wudmawen-nkent. Mmtemt, arḥumt, ma yella ur teẓrimt ara iman-nkent akkagina, ruḥemt ar lemri, ruḥemt, ahamt, ruḥemt ad twalimt irgazen, ma tettwalim ima tilawin-nwen cerɛent warquqen-nsent, xedment akka, atan ẓret belli tilawin-nwen d tafat, ɣelbent tata, ɣelbent llafɛa, m sebɛa iqerray, akken i qqaren akkenni. Ma teẓram tameṭṭut-nwen attan akka, atan ad ila Rebbi yid-wen. Hah! Hah, hah, ad ila Rebbi yid-wen, i tent-id-sipurtin. Bismillah, mačči kan ilaq-asent irgazen-nni, ad tent-id-zzin akkenni, ad d-kkrent ṣṣbeḥ kan, urbeq, urbeq. Yak ctiɣ qbel ad tt-id-taseḍ. Oh, teqsa teqṣer, ha. Ḥader tura, ha. Ḥader, ha, ay irgazen, ha, sinem tinfluensi, tifat n sirmu teḥkem. Ah, nekk wen-d-nniɣ ṣṣeḥ, ma wen-d-nniɣ ara ayen yelhan, ma nniɣ-awen-d ayen diri. Mi tikwal aḥeqq Rebbi, kra n tlawin n llafɛat, ar testahlemt. Ha-t-a. Ha, ha, ad tesfiqeɣ irgazen-nkent. Ma tesɛam tameṭṭut akka gina, ẓret attan d llafɛa, tasa, d tasemmamt, d taciṭant, d kullec, ma akka i tettwaxdam, akka. Suma texdem-ak dik taɛenqiqt-is. Aḥeqq Rebbi ar ḍsiɣ-tt-id. Wellah ar ḍsiɣ-tt-id. Zeɛma acu awen-d-iniɣ? Diri tiyita, diri ayen ifuḥen. Nekk, lḥemdullah, toujours awen-d-qqareɣ ayen yelhan. Toujours, parce que llan warrac imecṭaḥ, les adolescents, les adolescentes. Ma hedreɣ, ad hedreɣ toujours ɣef ttrebga, ad smeḥsisen i tyemmatin-nsen, i yibabaten-nsen. Tikwal smektayeɣ-d peut-être zik-nni acu i d-ɛaceɣ, akka, akka. Mais tikwal, voilà, des fois, c'est pas des leçons, c'est, voilà, par rapport à wacu i d-nɛac, par rapport à wacu ẓriɣ belli les adolescents, ẓriɣ belli aṭas n les adolescentes, en ce moment, en fait, Akka qqaren akken, elles se cherchent, ttnadint iman-nsent, amek-itent, amek i mugent, juste la personnalité-nsent, akka, akka. Ur ilaq ara ad ten-influencer s wayen n diri, neɣ akka, neɣ akka. Tafat Usirem, kkset aɣilif. Je me vois pas influenceuse yerna, mais mi ara heddreɣ, lḥemdullah, ẓriɣ llan lɛibad i d-ismeḥsisen, soit d tiqcicin timecṭuḥin neɣ d irgazen imeqqranen, neɣ akka, neɣ akka, ça me fait tellement plaisir, parce que yiwen ma yesmeḥsis-iyi en famille, netta d tmeṭṭut-is, neɣ tameṭṭut-is tesmeḥsis zdat n urgaz-is, zdat n warraw-is, ça veut dire Tafat Usirem ur tessexṣar ara lehdur, ça veut dire zeddigeɣ. Lḥemdullah ya Sidi Ṛebbi, ad iḥrez Ṛebbi baba d yemma, i d ay-iṛebban, i yefkan ttṛebga yelhan. Ma d timuhbelt-agi, Allah ɣaleb, d tagi d nekkini ur tt-ttekkseɣ ara. Et ha-t-ah, tikwal ma nehder-d neɣ nettmeslay-d, c'est pour les générations i d aɣ-ismeḥsisen. Les générations timecṭuḥin i ɣ-ismeḥsisen. Ur ttneɛɛileɣ, ur ttqebaḥeɣ, ur heddreɣ ayen n diri, ur ttinfluensiɣ, ur d-ttzuxxuɣ. Xaṭer yuɛer ara fell-i ad ttzuxxuɣ kra n leḥwayeǧ, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka. Tikwal ma yella hedreɣ-awen-d ɣef lḥaǧa, ur tt-id-hedreɣ d'une simplicité normale. En fait, des fois, ilaq lɛebd ad yissin amek ara d-isɛeddi un message, soit ad d-isɛeddi s tmuhbelt, s teḍsa, soit akka, soit akka, soit akka, ad iruḥ xfif. Yak, ur ttinfluensiɣ tiḥdayin ad ffɣent yir iberdan, ur ttinfluensiɣ tiḥdayin ad lsent yir llebsa, ur ttinfluensiɣ lɛibad ad hedren yir lehdur. Lḥemdullah, ata zeddig. Les stories-inu yettwali-tent baba, les stories-inu yettwali-tent yemma, les stories-inu yettwali-tent twacult n urgaz-iw. Lḥemdullah, ha-t-ah. Et il faut savoir, mačči lɛebd ad twalim kan akkagina, ad tettɛiddem ɛni atah akka d meskin, neɣ mačči d meskin. Neɣ ad tɛiddem d nniya-nni n diri. Non, tella nniya-nni tɛuggen, tella nniya yelhan, yeṣfan. Mais ma t-id-tqeddmeḍ, yessen d acu ak-d-isers, kkes aɣilif. Parce que tikwal ak-qqarent kra n tlawin, ma ttwalint amek i heddreɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, ay kemmini axaṭer tleɛbeḍ-tt-id akka, xaṭer akka, xaṭer akka, xaṭer akka. Nniɣ-awent ḥebseɣ deg acḥal ur ttpartajiɣ ara certaines choses deg la vie-inu, neɣ akka, neɣ akka. Tikwal ma xedmeɣ-d akka, xedmeɣ-d akka. Et nekk ddunit, kul yiwen i ddunit-is. Ur znuzuyeɣ ara tirga i la jeunesse. Ur znuzuyeɣ ara akka, ur znuzuyeɣ akka. Ad zenzeɣ ayen yelhan. Ad wen-zenzeɣ tirga, à la jeunesse, wi tella leḥmala, à la jeunesse, ur ttayset ara. A widak daɣen i k-id-yeqqaren axeddim akka, akka, akka. Ma yella tura yusim ara deg uxeddim amezwaru, yella uxeddim wis sin. Ma mačči deg uxeddim wis sin, deg wis tlata. Cemmer iɣallen-ik, ɛezzer, bekker. Mačči ma teɣliḍ ad as-tiniḍ ɣliɣ, dayen ur ttenkareɣ ara. Siyi ad d-tekkreḍ deg tnekra-nni, deg aɣelluy-nni, c'est des leçons. C'est des leçons, akka i k-tfurji ddunit. Ad tḥerceḍ plus, plus, plus. Mi ala aɣelluy, ilaq ad d-tekkreḍ. Mi ara d-tekkreḍ, c'est une leçon. Ad teẓrem belli kid, il y a des coachs, des coachs, ayen i d-thedder Ferruǧa, ayen i d-heddreɣ akk nekkini tikwal akka, akka, il y a des coachs, ttxelliṣen-ten lɛibad i wakken ad ttruḥun ad asen-d-heddren akkagina. I wakken i k-id ad ten-txellṣeḍ, wa soit d l'abonnement neɣ ad txellṣeḍ, i wakken i k-id ad truḥeḍ ad tesmeḥseḍ d acu i k-d-ifka comme conseil, d acu i k-d-ifka, yerna iha ad txellṣeḍ. Ferruǧa wen-d-thedder kullec. Tḥeqrem-tt ayɣer? D taqbaylit, tesɛuggun, axaṭer akka, axaṭer akka. Ruḥet ihi ad txellṣem. Ruḥet ad txellṣem neɣ azzlet. Aṭas n lɛibad i ken-isufuɣen i yir iberdan. D leɛwayer i tḥemmlem kunwi. Ur tḥemmlem ara win ad d-iheddren s nniya-ines, akka, akka, akka. Yak, tḥemmlem kan zzux d winat. Ulac zzux ar ɣur-i, d tagi d nekkini. Ha, yak. Ma d ayen i ara ṣṣreɣ, ad ṣṣreɣ tawacult-iw, ad ṣṣreɣ. Ur d-ttaseɣ ad wen-d-zuxxeɣ, ur d-ttaseɣ akka, ur d-ttaseɣ akka. Gar-i d yiman-iw d wexxam-iw. Ha-t-ah, acu ad wen-d-iniɣ? Akka ruḥ ad xedmeɣ ihi d lcoach, a sidi, ad truḥem ad tettxelliṣem, ad ruḥeɣ ɣer tmurt ad xedmeɣ les conférences, ad qqimeɣ dagi ad xedmeɣ les conférences i teqbayliyin. Yerna aṭas i yesmeḥsisen, aṭas i d-iqqaren d ṣṣeḥ, ṣaḥit a Ferruǧa, grâce à toi, grâce à toi, ldint-d wallen-iw, xedmeɣ akka, xedmeɣ akka, grâce à toi, ṣaḥit, grâce akka, grâce akka, oui. Mais aqbayli meḥqur, ma wen-d-ihḍer uqbayli, xaṭer ur kcimeɣ ara l'université. Aṭas i ikecmen l'université, semḥet-iyi, sɛiɣ lefhama xir n kra n wigad ikecmen l'université, tesɣer-iyi ddunit, sɛiɣ une certaine sagesse, ssneɣ azal-iw, lḥemdullah, maca ur wen-d-iniɣ akkit d doctorat, mačči d doctorat, mais voilà, lḥemdullah. Mais tella lḥaǧa nniḍen daɣen i k-id, toujours ad awen-d-qqareɣ. Wa yilin rrif-wen, yebɣa ad ken-id-isali. Ur ttɣimit ara ar lɛebd ad ken-rekḍen. Qqimet d wergaz neɣ d tmeṭṭut neɣ d twacult ara ken-ipusin, ad tqeddmem ar zdat, ad tavansim. Win a wen-ifken la valeur-nwen. Win ara wen-d-iheddren, a wen-ifk azal, a wen-ifk lqima, akka, akka, i wakken ad teẓrem D acu-tt lqima-nwen? Amek i ken ad tesɛum confiance deg yiman-nwen? Yak, ḥader ad teqqimem albaɛḍ iculliḍen. Mačči d influence ay influenceɣ, tessinim zeɛma nekk ǧǧa akka neɣ akka, ur d-heddeṛ ara. Ḥadret! Xtiret tameṭṭut ad ken-issalin di ccin, di lqima, deg wayen yelhan, ad k-tpusi, ad k-tessali. Yak! Mačči tameṭṭut akka i k-iheddren toujours lpulitik n tlawin. Ad k-qqaren, ay yemma-k tenna-d akka, a weltma-k tenna-d akka, gma-k akka, gma-k akka. Ḥadret! Toujours lpulitik-nni, ifuḥ winna. Tameṭṭut akka i d-iseḍsan, tameṭṭut akka i d-ihedren, tameṭṭut akka tpartajiḍ les projets, tameṭṭut akka, tameṭṭut daɣen kif kif. Ḥadremt irgazen ara kent-ittkellixen ay ssetma. Ḥadremt, ḥadremt. Xtiremt argaz ara kent-ixedmen akka, ad tqeddmemt ar zdat. Anda ara lɛebd a wen-ifk lqima, lqima i testahlem. Yak, mačči d idrimen, ah? Mačči d idrimen. Win ak-inin akka, ak-inin, non, ça se passe da. Da, à mon ami. Yak. Et d iles, acu d-isufuɣ yimi n lɛebd. Amek ara k-d-ittmeslay, amek ma toujours d-iqqar, keččini akka, keččini akka, kečč ur tezmireḍ ara, t'es pas capable, akka, akka. Bien sûr, à un moment, ad tuɣaleḍ ur tesɛuḍ ara confiance deg yiman-ik. À un moment, ad tuɣaleḍ ayen i k-d-iqqar akken akk winna. Belli dans ta tête, ad d ṣṣeḥ. Nekkini akka, nekkini akka. Mi lɛebd k-d-ihedder ayen yelhan, ad k-ipusi, ad k-d-issu aṭapi. Ruḥ, kečč akka, kečč akka, kečč akka, kečč akka. Même si ur telliḍ ara ciṭuḥ d lɛebd-nni, peut-être nna ad tuɣaleḍ. Parce que aqemmuc azedgan, iles azedgan. Xemmet-as mliḥ i wayen i d-nniɣ akka. Ma ḍelmeɣ, stafir Allah, mi ẓriɣ ayen i d-qqareɣ tikwal, ala tidet. Tout dépend kan amek ad kent-id-iniɣ. Tikwal ad wen-d-iniɣ leḥwayeǧ s useɛgen, tikwal ad wen-t-id-iniɣ s teḍsa. Zɛaf ur ttzeɛfeɣ ara, jamais ad zeɛfeɣ. Zeɛma, c'est très très rare anda zeɛfeɣ. Tikwal ula zɛaf-iw iseḍsay. Tikwal argaz-iw ad ittaḍsa fell-i, iqqar-ak iḥeqq Rebbi ula zɛaf-im iseḍsay. Izɛaf ara zeɛfeɣ mačči reffuɣ tikwal neɣ tikwal ma ttḥzaneɣ, ma walaɣ lḥaǧa tqerḥ-iyi. Yak. Ayen i d awen-d-nniɣ. Ad navansit deg wayen yelhan. Ur ttḥeqqaret ara aqbayli. Ḥader ad tḥeqrem aqbayli. Neɣ ad tḥeqrem yiwen akka, yiwen akka d afellaḥ, neɣ akka ad teqqimeḍ d ufellaḥ-nni. Ad d-tawiḍ deg uqerruy-ik, tameddit ma d-tkecmeḍ s axxam leḥwayeǧ d timaynutin. Ad teqqimeḍ d yiwen yesɛa idrimen, yesɛa akka, yesɛa. Ah, ula d iborni. Ulac. Ixelleṣ lmakla. Lmakla truḥ. Ugad yettxemmimen yessnen ifehmen d acu i d-nniɣ. Wellah ma ttzappin tisṭuriyin-agi ad qqimen ad tent-id-walin. Ad teqqimeḍ d yiwen yesɛa da. Ad teqqimeḍ yid-s ssaɛa, snat n sswayeɛ. Ma d-tekkreḍ ad teǧǧeḍ lɛebd-nni, tḥefḍeḍ-d leḥwayeǧ timaynutin. Tewwiḍ-d deg uqerruy-ik lḥaǧa tajdiṭ. Yezmer ad teqqimeḍ d yiwen. Ma nexdem la comparaison zeɛma idrimen d win yesɛan da. Fehmi? Tafeḍ yiwen d ameɣbun mi yesɛa da. Ma teqqimeḍ d yiwen dagi zéro mi yesɛa idrimen. Win yesɛan akken idrimen ad k-ixelleṣ imekli s umenyul. Ruḥ tekkreḍ ad truḥeḍ s axxam. Lmakla-nni s anda tuɣal? Tuɣal ar les égouts, ḥaca ssamɛin. Yak? Mi ma teqqimeḍ d winna i k-d-irnan lfehma deg uqerruy-ik, ibbacuṭ lfehma-nni tezmer ad tesnerniḍ, ad tesnerniḍ, ad tesnerniḍ, ad tafeḍ deg sir zdat di ddunit-ik. Yak? Ẓret d win i as-teddun. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ. U sinon, ma wen-d-iɛǧib lehdur n teqbaylit, ad txellṣem les conférences. Dawen, ma wen-ttaɛǧaben lehdur n Leqbayel, s teqbaylit ad d-hedder Leqbayel kan i yettwalin. Ruḥet ad txellṣem les conférences. Des coachs, y a des coachs, ad wen-sfehmen kullec. Acu kan ayen i wen-d-nniɣ akka, wen-ten-id-inin s tefransist neɣ s taɛrabt. Ma ur ttmektayem ara, yenna-ten-id uqbayli, xaṭer aqbayli meḥqur. Yenna-yak. Bon, ulac acu ad d-iniɣ. Snig waya nniɣ-d kullec, sinon tayni atah. Seg heddreɣ-awen-d ur ḥbiseɣ ara akk tasṭurit sfir tayeḍ atah. La couleur-is atah, teẓram-t-id. D axuxi, d azeggaɣ. Ttemlaq ad ḍewreɣ la caméra wakken ad d-iban. S waya ara wen-d-iniɣ. Ssarameɣ ayen i d-hedreɣ akka-gina, ma yesfaydi deg-sen yiwen umdan, avec un très grand plaisir. I wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i d akk yettqadaren. Ken-iɛuzz Rebbi, ad wen-ixdem akk Rebbi leqder. Tanemmirt-nwen.